Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí Rohingya báiyain, murubbi ókkol, bóinain, zedún dukkót ferecanit asó, beggúnoré añár torfóttu salam ar dua. Allaye añárar báiyaindóre, añárar murubbi ókkolóre hár mikká hefazot gorók, cántit rakók. Alhamdulillah, añí bála así. Añí aziya onorár muúntu Rohingyar báfa sintar torfóttu e hotá loi muúntu aiccí. Tamam Rohingya murubbi ókkolóre, juwan ókkolóre, añár torfóttu hámica yián mocora. Añár Rohingya báfa sinta ibá, ibá honó news no, ibár mazé honó hálote news hoówa no zaibó, honó hóbor. Rohingyar hálotoré añí zettóran zani ar buzí, añárar koumor báiyaindóre ar murubbi ókkolór fúañti hámica mocora diyum de, mocora hé babute hotábattára hoiyúm de. Toi onorá zedún báiyainde sai aiyór, boóut báiyainde boóut dóilla mocora di aiyór, boóut kessú lekí aiyór, buzái aiyór, hoói aiyór, onorá beggúnoré salam ar dua. Cúkuriya gorír. Tóile aziya hotá hoitó saidde añí, nisottú toó añí Mogor feláin, Mog Arkan Armir babute hákikot kessú añí hoói aiccí, añí zettóran buzí faijjí. Ehón hoiyúm de añára Rohingya báiyaindór hotá, Rohingya murubbi ókkolór hotá. Tóile añára Rohingyar bútore zedún niki ham ókkol goijjé, koumolla báfa sinta goijjé, jan diyé, mal diyé, wokto diyé, ehóno boóut murubbi ókkol ar boóut juwan ókkol, báiyain ókkol ze zeddúr ham goijjé ar goijjíl, age giyé de thaimor mazé goijjíl de asé, ehóno gorér de asé, ze zeddúr goijjó, beggúnoré añí cúkuriya adai gorír. Allaye onoráre kamiyab rakók duniyait mazé, akérat mazéo. Añára musolman hísafe, añára Islam hísafe, Islamor torika loiyaré añáráttu báfa sinta gorá foribó, dilottú ar demakottú. Nizor bútore motolobi, nizor bútore motolobi edda monmani kessú táile yó, cótkora 65, aró cótkora 75 gán koumor edda, Ruáingar edda Arkanor babute báfa sinta goríba buli acá ummid gorír. Añárar juwan ókkol, añárar báiyain, añárar tujjar ókkol, añárar awam ókkol, añí óite onorá óite, añárar mouka yián zargói, 1977ot edda 78ot, 1977or mazé, 78or mazé ze moukagán, ze furusa añára failam, Allah rahám gorók, Jeneral Ziaur Rahman sáfor októt, hókumotor októt, añáttu furafuri yadó asé, furafuri monotó asé. Tóile hé moukagán añára hárái félai. Pakistan amolor mazé táite, Pakistan, Bangladec, Pakistan hókumotor fúañti bec ar hom 25 bosór foijjonto accíl. Kiyá yó zodi añára azadi loitam, azad tuaitam, añárar zaga añára fai zaitam boi. Toi añí e hotán koumoré hoitó saidde, añárar koume, añárar maa boinainde hás gorí rifuzir mazé asó de ítara, hás gorí Bormar bútore zetará asó, Arkanor bútore zetará asó, e mocoragán didde. Hár báiyainde, hár gurufo gurufo hotá yián hoónnan zoruri óiye, WhatsApp-or mazé, WeChat-or mazé. Añárar koume añárar hók diya foribó, añárar hók añáráre do, en hoó. Hotá yián bicí lussán aníbo, hotá yiánor mazé bicí feñs asé. Keén feñs asé buli hoilé, añárar hók añáráre dilé zaiyum de, añáráre hók diya foribó, añárar hók dilé zaiyum de. Híanor maána aiyédde becíccá, añára age hókdar no accílam. Añára Arkanor mazé age hók no fai, añára Arkanor hókdar no, yá noiya gorí hók tuaidde, noiya gorí añárar hók magidde, éenor hotá yián. Hár gurufór báiyainde hotá ibá estemal goró, hás gorí rifuzir maa boinain ar Arkanor bútore baáre asó de tomám báiyain boinain ókkol. Keén hoibá de? Yián onorár añár torfóttu mocora, añárar bafdada dinna zendilla hók añárar accíl, keén hoibá? Añárar dada óite, añárar baf óite, añárar addada baddada zendilla hókdar accíl Arkanor, zimma hókdar accíl, Arkanor zimmadar accíl, daidóñr accíl, Arkan añárar dec, Arkanor bútore zedún koum asé añára beggúnor dec, bana añárar dec Mogor no, en hoi no faribá. Arkan añáraró dec, añárar bafdadar, fordadar, maa bafor zendilla hók accíl, héndilla hók añára sai. Añára hók dile añára zaiyum de no. Añárar bafdada mozin añára zendilla hók accílam, Arkanor bútore, Bormar bútore añára zendilla miras, añárar hók eçe accíl, agó accíl, ehóno asé. Hían añárare wafes dile keén goibá? Agor añárattu zedún aththa battha añárar bafdadar loi félaiyó, añárar maa bafor loi félaiyó, híin wafes dile añára zaiyum de, héen huá foribó. Endilla no hoibá ya, keén no hoibá de? Añárare hók dile añára zaiyum de. Tóile tuñí age hókdar no accíla. Ya hók magódde. Ya hók magódde. Héndilla óibo. Hotár mazé hoité, hotár mazé añára to age dóri, aijja 700 bosór age dóri añára Arkanor girós. Añárar addada baddada óite, ehóno añára Arkanor girós. Muúmikká añára Arkanor girós táikkum. Añárar hók, añárar hók añárare wafes diya douk. 1982-or kanunor mazé añárare bedóhol goijjé. Híyar baade aró uggúa duwá kanun banaiyé, okto okto. Iín serof añára Ruáingare, añára Musolmanore, añára Islamore hók no diba buli, hók no dibálla buli, Bormaye edún kaida kanun banaiyé de, serof Islam hoóde íba Bormar mefor bútore no táke fán. Aung San Suu Kyiye zeéngorí zumúriyar abas diya foittó, demokresi kanunor, zumúriyar ekkán hókumotor zeéngorí duniyair mazé hoówa foittó, abas diya foittó, héngorí kiyólla no dóri yián hoi faro né onora? Zumúriyar hotá Aung San Suu Kyiye zeéngorí hoówa foittó héngorí no hoódde yián kiyólla no hoódde, yián onora zano né báiyain, murubbi ókkol? Fakka zudi zumúriya aile, fakka zudi demokresi kanun aile, fura Musolman Bormar mefor bútore, Bormar noccór bútore zedún Islam asé, iín beggúne ekkuthilla hók faibo de tolla, e Aung San Suu Kyi íba cóitainna maiyafua íba, hétolla fura duniyaire bainal akomore eén no hoódde, aññí zumúriya bút faiyí, añáre Bormar militariye, e Bormar zaleme añáre zumúriya loito no der, zumúriya goittó no der, yián bainal akomore no hoódde. Kiyólla? Zumúriya goríbar fúañti fúañti añára zedún Islam Ruáingga só Bormar bútore así, añára beggún hókdar de tolla. Tóile Bormaye barbar zumúriya kanunottú, demokresi kanunottú dure táikki de kiyólla? Añára Islam zedún así, fura Rengun óite Arkan óite zeçé zeçé así, híin añára hók faiyum de tolla. Te tolla rifuzir mazé asó de báiyain bóinain, Arkanor bútore baáre asó de báiyain, ze honó gurufe gurufe zedúne hotábattára hoór, e hotágan koumoré cíñaiddo de honnán? Añára, añárar bafdadaye zendilla hók accíl, Arkanor hókdar, añára yendilla hókdar, añárare hók wafes diya óuk. Keén hoibá wafes? Añárattu hañrí loi félaiyó de, añárare dúha diyó de. Añárattu fura dile, fura di félaiyó, hañrí loi félaiyó de, añárar necinati, añárar addada baddadar hók. Añárar hók, añárare wafes diya zouk. Añárare hók dile añára zaiyum de, eén honór mani? Añára age hókdar no accílam, ehón hók magidde, éenor falla mottú geranti héenor, hétolla buli añár mocora diya zar. Ar añárar murubbi ókkolore, zetará siyasot gorór, zuban estemal gorór, demak estemal gorór, holom estemal gorór, foicá hori modot dór, wokto dór, dilor edda imanor sáñte Islam hísafe decór bafa sinta gorór, Allaye onora beggúnore kobul gorouk, amin ya rabbil alamin. Yián Ziaur Rahmanor ottór mazé uggúa añáráttu 77, 78-or mazé mouka furusa borbad ói giyói. Ehón 2018 edda 19-or mazé beci bála furusa mouka borbad di felor. Ó Ruáingga báiyain, bóinain, murubbi ókkol, juwan ókkol, tujjar ókkol, siyasi tonzim, hátiyar tonzim, e mouka yián muúmikká no faibá. Añáráttu zoñre dóri zaiboi, añárár bútore fítana bicí. Añárár bútore gom hotá hoi bura ham goré de manúic bicí. Ar añárár fúañti becá bicí goddar ar sóddar ókkol milaiya zúlaiya añára forók gorí no farir. Onora sóddar edda goddaroré forók goró. Añárar uggúa ettefaki network bano, uggúa dhoóñr network bano. Yiánor mazé añára sóiyi rastar mazé aái faronnan, bála ham loi faronnan, duniyai añárar fokké wasi, añárar fokké asé de yíanot añáráttu kamiyabi ónnan becá beci zoruri. Onora e sissánoré buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.